Tervist taas, kaunit sõbrad! On aeg krikettitunniks. Täna õpime veel kordist uut harjutust. Siin on minu paarilised ja kõik minu head kolleegid. Proovime teha nüüd siis sellist liigutust. Vaadake kõik mind ja silmad jälgivad palli alati. Käsi peab alati olema niimoodi, siit nagu jõnksutades. Ja siis peab ta tabama palli. Ja vat, sellised lööke ma ootangi teilt. Sellised on head löökid ja kõik see on tänaseks. Aitäh meiega veel olemast. Hyvästi. Tervist! Kriket on taas eetris. Ja täna õpime, kuidas mitte mingil juhul ei tohi varjata tundeid, kui sa võidad kriketis. Ja kuidas neid tundeid näidata kõige paremini, õpime me just täna. Kõige kergem viis on seda teha hüppega. Kui saad läbi palli august, pead asetama käed ülesse. Põlve ülesse ja siis hüppama. Niimoodi. Palun kõik koos, proovime seda koos. Ja veel, sest see on nii hea tunne. Ja see on tänaseks kõik. Aitäh. Minu. Mänguga tegelenud 40 aastat. Let's make out, let's make out, let's make out, let's make out.